pasarahan. Apa jua salahnya denai, apa jua salahnya denai. Yang den kini dibueknyo mandapek bini sabana babayo deta lampau banayo paretonganyo nana 1,5 juta barakola denyo kabananyo denai lai tahu dek mau uji saja lai cantik jua rupanya. Salah dapet laki, lain tak salah dapet laki. Dek udanan denai sayang, tak sama je urang. Dek urang bininan utama, risiko salahnya dek udah, risiko salahnya dek udah. Apa bana salahnya denai balanjo le cukui 1,5 juta pasarahan. Apa jua salahnya denai, apa jua salahnya